qab nyob zoo tag nrho tsoom kwv tsoom phooj ywg sawv daws. Cov uas nej ib txwm yeej tsis nyiam ncig teb ncig chaw los yog hais tias tawm rooj yuav mus xyuas teb xyuas chaw ces nej sawv qab taug lw caum kuv na. Hnub no kuv coj nej sawv daws nqis tuaj mus rau sab qab teb uas sab Mws Kauj Pham Dais Pham Mws nram no lawm. Ntawm no yog lawv lub zos Pham Dais na kwv tij phooj ywg sawv daws. Nej ib txwm tej zaum nej yeej hnov lub koob lub npe lawm tab sis cov tuaj txog kuj txog lawm, ho cov uas tsis tau tuaj kiag los yeej ho tsis tau tuaj thiab. Cov nej niaj hnub nyiam taug kev ib yam li kuv ces tej no nej yuav hais tias yog nej tej me chaw nrhiav noj nrhiav haus los yog ib yam thaum lawv hais dab neeg os, tej chaw tso quav tso zis no xwb mas. Tab sis yog cov ho tsis tau tawm kiag li, hnov koob hnov npe yeej tsis tau mus thiab, yeej ib txwm tsis nyiam mus no ces nws kuj yog ib qho deb kawg kiag thiab os. Tuaj ntawm peb nroog Noom Hej tuaj rau cheeb tsam no ces koj tuaj ntxov ntxov uas kaj ntug tsis tau zoo tuaj twb tuaj ces koj tuaj txog nram no ces yeej yog tsaus ntuj lawm los yog na. Rau qhov ob xyoo no ces kev phem phem tas zog li lawm, kev puas puas yeej khiav tsis laib yuav txog leb plaub leb tsib li na, khiav leb peb xav mawm xwb, tuaj pem qab thaj Thoom Thaj Vias los yog tuaj pem Xeev Khuam Mus Khu tuaj rau pem uas Thaj Vias ces yeej yog khiav leb ob leb peb leb ob leb peb txhua lub sij hawm. Ces qeeb qeeb tas zog. Ces peb tuaj txog no ces yeej yog ib qho uas lig kawg kiag na kwv tij phooj ywg. Deb kawg thiab, yog cov ncig ncig dua ces nws kuj yog tsis deb npaum li cas. Nej saib na, lawv lub zos no nws nyob raws ib phab niag taw tsua, ib lub pob tsuas thaiv tag li. Lo lus lawv tuaj Pham Dais no mas kuv twb tsis tau nug lawv lub hauv paus ntsis seb yog li cas thiab. Tab sis mas tej zaum yuav yog muaj ib qho keeb kwm dab tsi lawv thiaj li hu li ntawd. Seb sab pem no los qab tsuas dub nciab xwb. Kuv yuav coj nej mus ncig rau sab ncauj ke uas peb tuaj sab Pham Mws tuaj na. Peb kev Pham Mws tuaj yog nyob sab tom no. Lawv lub zos no ces tsheb xeej ces coob tiag tiag li kwv tij phooj ywg sawv daws. Cov tsheb xeej ces thiaj twb yuav luag txhua cov yim neeg rau qhov tsheb xeej ces kaj ntug tav tsam no mus ces taug ntsej tas ib sim neej li. Tej kev ces lawv yeej tsis kho kiag li vim rau qhov lawv siv tib co tsheb no xwb ces lawv yeej tsis kho li, kev ces nkos tas ib sim neej. Peb tsheb Hyundai tuaj ces peb ces yeej lam tuaj xwb. Tsheb no lawv nyob tej kwb kis zoo li no rau puag nram tej no li no lawm. Cov lub zos no mas tau nug lawv cov tswv cuab los yog cov kev txwj neeg laus hauv zos no ces lawv kuj hais tias muaj li ntawm 408. Muab hais ces peb cov kwv tij Hmoob uas zos Hmoob ces nyob coob kawg kiag nkaus ces lub no xwb na. Lwm lub ces lawv hu ua yog Kum los yog tias yog Paj Xeem xwb na. Ho yog nyob ua zos xwb ces lub no ces coob tiag tiag li lauj. 408 no ces tsis yooj yim kiag na kwv tij phooj ywg sawv daws. Saib, khub ntawm no, sab pob tsuas tim no ces zoo ib yam li no na. Ntawm lub zos no ces yog lub thaum ub nej ib txwm hnov ob peb xyoos dhau los ntawd hais tias muaj ib khub nkauj nraug niam txiv tsis pub sib yuav los xyov yog li cas li qhov ntawd kuv kuj paub tsis zoo tab sis nkawd tau sib coj mus noj tshuaj tuag rau pem saum roob no ces ntxim seb puas yog saum lub no na. Ces lawv thaum ntawd mas kuv hnov mas kuv yeej yog tias yog ntawm Pham Dais Pham Mws no yom ces ua cas los tej zaum yuav yog zaj no saum no lawm. Saib, kwv tij phooj ywg Hmoob nyob coob tiag tiag. Lub zos nyob zoo li no ces tsis pom qab yuav mus thaij kom pom txhua txhua lub tsev rau nej tau saib vim peb tsis muaj lub nyab hoom thaij sau ces peb tsuas thaij hauv av no xwb ces pom li no xwb na. Sab pem no los yog roob pob tsuas thaiv tag nrho. Kwv tij Hmoob sawv daws ces yeej nyob ti nkaus pem tim tej taw tsua tim no los mus rau puag nram no na. Tim no puag nram no ces nyob raws ti nkaus puag tim tej taw roob dub dub tid. Tim lub roob dub dub nej twb pom tim no yog ib nyuag kis tim no. Roob dub dub puag tim no los mus li na. Tej xub ntoo xub txiv maj muab no ces yeej puav leej yog zos tag nrho li na. 408 ces nej xav tau tias puas coob li cas no xwb mas yom. 408 tsis yooj yim kiag li. Hais txog rau peb cheeb tsam peb teb chaws los yog lwm qhov ces yog ib lub kooj kiag lawm na yom. Ib kooj yam kooj tas xeem los yog kooj uas dab tsi ntawd lawm ces thiaj txog 400 508 xwb os. Ho ntawm no ces lawv yog tib lub zos xwb tiam sis xam maj txog 408 ces yeej yog ib lub zos loj tas ib sim neej li na. Hais peb Hmoob ces nyob ua pab ua pawg los yog nyob ua zej ua zos ces tsuas yog pom lub zos no xwb thiaj coob npaum no na kwv tij phooj ywg sawv daws. Peb mus rau lwm qhov ces coob kawg kiag 108 los yog 160 rov los xwb ces twb hais tias coob heev lawm. Tab sis mas zaum no ces tuaj txog lub no ces tsis paub yog piav li lawm, lawv hais ces tseem tshaj cov peb hais ntawd lawm yog ob npaug peb npaug nkaus lawm. Ces coj nej sawv daws tuaj saib txij no xwb. Hnub no wb tuaj moog khoom ces wb tuaj nres ntawm no na, tuaj nres rau ntawm plawv zos no. Sab tom no rov tom ub tod los yeej tseem coob heev, wb tuaj nres ncaj nruab nrab lawm lawv hais na. Tom ub tod los yeej nyob coob heev rau puag tom ub, tshuav thaj tsam ib lav kev puag tod lawm. Ho sab pem no los ti nkaus pem taw tsua pem no li no na, pem qhov dub dub pem no. Tej taw roob uas zoo ua tsev nyob ces lawv nyob tas li lawm no. Tim no los lawv nyob ti nkaus taw tsua puag tid tib si. No mas wb tuaj ces tawm kiag puag nram tiaj lawm xwb ces lawv yeej nyob puag nrad li na. Ces tsom rau nej tau pom no xwb na kwv tij phooj ywg. Ntawm no ces yog kwv tij neej tsa Hmoob Dawb na, tsis Hmoob Ntsuab, muaj Hmoob Ntsuab txuam thiab tab sis mas tsawg tsawg. Nrab ntau lub zos no ces nws puav leej yog cov Hmoob Yaj thiab cov Hmoob Xyooj, yog cov caub, cov caub lauj thiab cov coob dua lwm pab Hmoob. Lwm pab ces lawv phua phiaj tias yog nyob, yog ntxhais yog vauv lawv nyob sib caum sib roj sib law xwb. Coob dua ces lawv ob pab ntawd no na. Ces tsom nej tau pom zoo li no xwb os, lwm niaj lwm zaus kuv mam coj peb mus ncig dua lwm qhov na mog kwv tij phooj ywg sawv daws.